al-mu'allifu al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Athaillah As-Sakandari, Al-Hikmah As-Sabi'ah wa Thamanun. At-tayyul haqiqiyyu an tatwiya masafatad dunya anka, hatta taral akhirata aqraba ilaika minka. At-tayyul haqiqi, dhinèng toyyun sè haqiqi, sè hakikat. At-tayyu ka'dinto ma'nana alèpet. Tapè lafal at-tayyun ka'dinto molaè lambâ', lambâ' bân samangkèn ka'dinto padâ. Bâdâ sabâgiyân orèng sè andi' kayakinan orèng karaddhu dâ' ka Allah, orèng sè bânnya' tamoyya. Orèng sè karaddhu dâ' ka ajunan Allah, orèng sè bisa andi' karamat, andi' nèka bân laèn samacemma. Di antara karamat sè biyasa èsinggung èngghi ka'dinto toyyul ardi. Napa toyyul ardi? Kaulâ bân panjhennengngan biyasa di antarana karamah sè èkandi' Al-Imam An-Nawawi, toyyul ardi. Entara dâ' ka Mekka, ceppet dâpa'. Ceppet dâpa'. Bhumè arassa èlèpet. Odi luwas bân laèn samacemma nèka pas lekkas dâpa'. È samangkèn toyyul ardi kèng sowarana tok sè dâpa' dhi' orèng. Dâri Mekka dâpa' ka Madhurâ, dâri Madhurâ dâpa' ka Mekka. Toyyul ardi sènga'. Kèng bhâdhân sè dâpa', toyyul ardi. Padahal è dâlem ajaran orèng ulama-ulama sufi ka'dinto sama sakalè. Kaulâ bân panjhennengngan betapa sering menemukan ibarat-ibarat neng è ka'dinto saos. Al-Imam Ibnu Athaillah menyinggung bahwasanya karamat, terkadang istidraj. Karamat èangghep aghi padâ bân aib, èkandi' al-arifuna billah. Karamah. Napa hakikat dâri karamah? Al-istiqamah. Mon kaulâ bân panjhennengngan jhekjhek è dâlem jhâlânna Allah, la ta' osa pangabbhâr. La ta' osa pangabbhâr. Sè penting jhekjhek neng è ajunan Allah, ka'dinto zat ainul karamah. Maka di antara sè biyasa èsebbhut sareng para ulama, karamata fulan. Ini semalam amotlak ta' osa asarèn sakalè. Karamah. Istiqamah è dâlem alako kabhâghusân. Kaulâ bân panjhennengngan orèng Madhurâ, entah kenapa, dibentuk pikiran ka'dinto bahwa karamat ka'dinto èngghi paling penting. Karena memang di dalam kitab, di antara contoh-contoh karamah ka'dinto, khariqun lil adah. Tapi bukan itu. Bukan itu inti dari kaulâ bân panjhennengngan taqarrub dâ' ajunan Allah. Bânnè ka'dinto taqarrub dâ' ajunan Allah, ngadhep kaangghuy ngollè ridhona Allah, ngadhep dâ' ka ajunan Allah sebagai penghambaan yang lambâ', ngakonè abâ' jhâ' kabulâ, èdhâddhiyâghi bi' Allah, bahkan eppa' bân embu' pun ta' onèng jhâ' dhâddhiyâ kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' lakè'a jhâ' binè'a ta' onèng, jhâ' ghântengnga jhâ' jhubâ'â ta' onèng, mornè paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka hakikat penghambaan di abdhina makhluk diciptakan, abdhina ka'dinto abdun kabulâ sè èdhâddhiyâghi sareng ajunan Allah. Maka di sini disinggung at-tayyul haqiqi. Arapa? Karena biyasa kan, wah, ajunan kèna bisa entar ka Mekka saarè, arè bisa entar ka anu, bisa anu. Mon lambâ' ghi' kanantan kaulâ, mal-amalan dhâddhâli ngabbher. Mal-amalan dâng-dâng potè. Mal-amalan, iyâ, dhu, pa' dus bisa bân laèn samacem. Sampè'. Dan kaulâ arekam almarhum almaghfur lahu Kiai Haji Muhammad Amin Khalil, termasuk di antara cucu-cucuna Syekhona Khalil Al-Bangkalani. Beliau itu termasuk sè ingkar. Oh, Syekhona Khalil entar ka Mekkah bân arè, entar ka anu bân. Mè' pas kèng cè' ruwet, mon la kan lebbi sadâ nèka nompa' dhâmpar, nompa' parao, napa anu bân laèn samacemma. Tang emba, dhâbuna beliau, Kiai Amin Khalil, tang emba, tang emba napa? Tang ummi lo', Nyai Asma. Ka'dinto pottrana Syaikhona Kholil, ghi' mbah berarti. Ka'dinto entar ka Mekkah, ghi' nabu nyarè pèssè, ghi' nabu dâ'iyâ, ghi' nabu dâ'iyâ, ghi' nabu dâ'iyâ. Karena memang terbentuk karamat ka'dinto ghi' la nga' nèka. Padahal ainul karamah itu al-istiqamah. Al-istiqamah ainul karamah. Maka beliau makènga' polè dari sekian banyak tatemmo. At-tayyul haqiqi. Dhinèng alèpet sè hakiki ka'dinto. Alèpettâ bhumè bân laèn samacemma. Bânnè bisa entar ka bârâ' ka tèmor santa. Bali an tatwiya panèka kodhu alèpet sampèyan. Alèpet aghulung. Otabâ anampè, nampè kalambhi, papandhâ nampè bhumè, èto. Masafatad dunya, dâ' ka jhârâ'ân dhunnya angka dâri sampèyan. Napa masafatad dunya? Jhârâ'ân bhumè entara ka akhèrat nèka bhumè la ta' èabâs. Tutwa masafatud dunya, la ta' ajhelling bhumè. Nèka èkoca' tayyun haqiqiyun. Nèka, ya istiqomah, mon. Odi' prinsip dasarnya akhèrat. Odi' prinsip dasar akhèrat. Hatta taral akhirah, èteggessaghi neng ka'dinto. Sampè' ngolatè sapa bâ'ân, sampè' kodhu ngolatè sapa bâ'ân, al-akhirata dâ' ka akhèrat, aqraba dâ' ka lebbi semma', ilaika dâ' ka sampèyan, mèngkè tèmbhâng sampèyan. Mèngkè yakni minad dunya. Akhèrat lebbi semma' ka sampèyan ètèmbhâng dâri dhunnya. Ilaika mongghu sampèyan. Mongghu sampèyan akhèrat ka'dinto jadi patokan, bânnè dhunnya. Bânnè dhunnya sè dhâddhi patokan. Entah sampè' bârâmpa kali kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èpakènga' sareng Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, bahwasanya al-arifuna billah sè èkapèkkèr ridhallah, sè èkapèkkèr taqarrub ilallah, bânnè adu'a kaangghuy, bânnè adzikir kaangghuy soghi, bânnè adzikir kaangghuy andi' kajhunèlan, bânnè adzikir taqarrub dâ' ka ajunan Allah. Al-arifuna billah. Orèng al-arifuna billah sè ngaonèngè hakikat tojjhuwân odi', sè ngaonèngè betapa dhunnya ka'dinto sesuatu sè semmo, tidak nyata. Cuman ghâmbhârân-ghâmbhârân dhâddhi parantara kaangghuy entar dâ' ka akhèrat, maka tojjhuwân akhèrat. Sampè' adhâbu, la'allahu al-Imam Al-Junaid, pan la alomampa ngatèla' bâdâ orèng aghellâ' takerjhât. Dâ' remma bâ'ân mè' ghi' bisa aghellâ' neng è dhunnya. Mè' ghi' bisa aghellâ'. Jhâ' ngatèla' dâ' ka al-arif billah, dhika ngatèla' dâ' ka hakikat kaodi'ân kenyataan. Dhunnya ka'dinto abiru sabil. Jhâ' sampè' tèdung neng è bâbâna pao, sè bâ'ân è bâbâna pao jâ kèng ngampong cellep sakejjhâ'. Mon tèdung è la' dhiyâ bâ'ân pas loppa dâ' ka tojjhuwân akhèr, èngghi ka'dinto akhèrat. Abiru sabil. È ka'dinto èteggessaghi dalam syarana bahwasanya nèka sè èkamaksodaghi buwâng hubbud dunya minal qalb. Buwâng hubbud dunya minal qalb. Sapa sè ta' terro dhunnya? Nafso. Adâ' orèng ta' terro, jhâng nafsona sè terro. Mon kellar dâ' ka nahan dâ' ka nafso, nonton bânnya'. Bânnya' orèng ka'dinto ta' senneng ka dhunnya. Kèng karo, la kadhung biyasa neng masyarakat, ta' kèra bâdâ sè ta' terro dâ' ka dhunnya kana. Bânnya' sè ta' terro. Bânnya' orèng-orèng ka'dinto khomil, khumul. Akadhi Uwais Al-Qarni, sè èdhâbuwâghi sareng para ulama, wali-walina Allah sajân akhèr, sajân èsempen, sajân ta' èpangghi, jhâ' sèra'an. Bânnya'. Kèng kaulâ bân panjhennengngan kadhung apolong dâ' ka orèng-orèng sè pèkkèrra dhunnya. Maka ka'dinto loppa dâ' ka hakikat orèng-orèng sè ècarèta'aghi sareng Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad tentang ubadullah, orèng-orèng sè ahli ibadah dâ' ka ajunan Allah, sè bahkan dhunnya ka'dinto èparèngaghi nèka èbuwâng. Bâdâ, bâdâ. Sèttong orèng asolat neng è Ka'bah, dhunnya nèka èbuwâng. Èparèngè bi' orèng, takerjhât. Èangka' sajâdâna dhunnya na' calantaran. Kissa ka'dinto kaulâ panjhennengngan maos è dalam kitab La'allahu, bâ' karana Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad juga. Napa Risalatul Ma'awan apa coba? Anapa mè' èatè? Karna takerjhât. Pas dhunnya sè ètabârâghi jhâ' engko' masemma' ka Allah, kaangghuy loppa dâ' ka dhunnya, pas dhunnya sè ètabârâghi bi' orèng. Allah. Mogi-mogi kaulâ bân panjhennengngan, bânnè dhunnya bânnè pabur-tabur. Kaulâ bân panjhennengngan dalam Islam èjellassaghi. Dhunnya ka'dinto bisa dhâddhi perantara bân lain semacam. Tapi orèng ka'dinto la ngala' sè cokop padâ ka dhunnya bâdâ. Bân kaulâ ngatèla' dâri para guru-guru, Syekh Abdul Qadir Tabuan, dâlem odi'in ka'dinto. È dâlem odi'in sampè' beliau omor para' 90-an. Beliau ka'dinto ta' bu-ambu dâri sholat, sholat sunnat, apasa, ngajhi. Sholat, sholat sunnat, apasa, ngajhi. È dâlem beberapa hari ka'dinto, bâdâ sekitar beberapa menit, beliau nèka adhâghâng dâ' ka siwak. Ajhuwâl siwak neng semma' Ka'bah. Apasa ta' bu-ambu, ngajhi ta' bu-ambu. Bilâ? Bâkto kosong marèna sholat duha nèka sakadâ'. Kèng ngadât. Ngadât. Polana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon, "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu." Bânnè kèng terro dâ' ka hasèl, terro kadhâng mellè orèng mellè sakèyan èberri' sabânnya'an. Ini samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Ka'dinto hakikat, ka'dinto kanyataan. Parkara lagghi' kaulâ bân panjhennengngan dâpa' kalowar loppa polè, enga' dâ' ka dhunnya polè bân lain samacemma. Sè penting kaulâ bân panjhennengngan semakin sadar bahwa itu salah. Sehingga tidak beranggapan salah la salah, ta' aromasa salah. Ma'lè andi' orèng ka'dinto dhâbuna lambâ' hadis, orèng sè andi' èlmo akadhi ka'dinto èarep kaangghuy abâli sè rowa, sala aromasa bhendher. Nèka malarat sè èarep abâli. Malarat sè èarep abâli. Sè ta' aromasa bhendher. Maka nafso ka'dinto ngajhâk dâ' ka hubbud dunya, nafso ngajhâk dâ' kaangghuy neng-enneng neng è attas, nafso ngajhâk kaangghuy ta' ollè neng-enneng è bâbâna orèng, nafso ngajhâk kaangghuy pegghel, nafso ngajhâk kaangghuy jhâ' sènga' mampu tokol, bân nafso kabbhi. Allah. Pagghun berrâ', ta' kèra ta' berrâ' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, karena kullun minna, setiap daripada kita itu andi' nafso masing-masing. Andi' nafso. Cuman kita ajhâr kaangghuy ngaonèngè dâ' ka hakikat, ka'dinto sè èkakandhâ bi' orèng-orèng arifuna billah, orèng-orèng sè onèng dâ' ka ajunan Allah, odi'na ka'dinto kaangghuy ngamri ridhona Allah, dhunnya ka'dinto ta' andi' nilai. Wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, beliaulah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhunnya bân sè essèna, bahkan khazainul ardi ka'dinto èparèngaghi dâ' ka Rasulullah. Rasulullah ketika èparèksanè sareng Malaikat Jibril, èpatabâri, Batha'u Makkah èpakon dhâddhi emmas kabbhi. Dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma li walid dunya." Ma li walid dunya. Tadâ' ikatan sè